Сэк кості Ухта тшӧтш дасьтысьӧ пасйыны ва вежӧдан лун. Та могысь лӧсьӧдасны нёль йӧрдан. Кыдзи сунышлыны кӧдзыд ва пиӧ, медым бӧрас тайӧ эз мӧрччы дзоньвидзалунӧ, тӧдмаліс менам уджъёрт. Ухтаын йӧрданъяс лӧсьӧдісны некымын местаын: бассейн дорын, Воднӧй, Боровӧй посёлокъясын да Улыс Доманикын. Йиыс бура кынмӧма, медшӧр корӧмыс йӧрданъяс лӧсьӧдігӧн, мед йылӧн кыз та вӧлі 25 сантиметрысь унджык, а Ухта юын кынмӧма 40 сантиметр кыз та нин. Определяем уже место для установки самой купели по глубине. Йӧрдан инъяс пасъялам йисӧ мерайтӧм бӧрын, сэсся лӧсьӧдам нин асьсӧ купельсӧ. Татшӧм инӧ позьӧ повтӧг пырны, визув оз ну. Орччӧн сувтӧдасны палаткаяс, кӧні позяс вежсьыны да шонтысьны, дежуритны кутасны погонаяс да мездысьяс. Самое главное к просьбам гражданам — это состояние алкогольного опьянения. Медшӧр корӧмыс олысьяс дорӧ, мед эз воны код юрӧн, ваӧ оз позь пырны сэки. А нӧшта вайны челядьӧс, но медводз колӧ донъявны сылысь дзоньвидзалунсӧ быд кагалысь, ставыс-ӧ бур. Коді оз лысьт пырны йиа ваӧ, вермас волыны вичкоӧ служба вылӧ. Вежа айяс киськаласны вежӧдӧм ваӧн, либӧ позяс нуны гортӧ татшӧм ва.